Тӑван ялта шкул уҫӑласса Кашмаш ялӗнче пурӑнакансем чылай ҫул кӗтнӗ. Пӗлӳ ҫуртне тума пуҫласассӑн проектра ҫитменлӗхсем пулнипе ӑна хӑпартас ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ. Паян вара Кашмаш ялӗнче ашшӗ-амӑшӗшӗн те, вӗренекенсемпе вӗрентекенсемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Вӗсем тинех ҫутӑ та хӑтлӑ, капмар та меллӗ пӗлӳ ҫуртне таврӑнаҫҫӗ. Кунта халӗ вӑй хума та, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма, аталанма пӗтӗм май пур. Ҫӗнӗ шкула пахалама Маргарита Мельникова ҫула тухрӗ. Муркаш районӗнчи Кашмаш тӑрӑхӗ аталанса, ҫӗнелсе пыракан пысӑк ял шутланать. Паян кунта шкул ҫулӗнчи ача та чылай. Хӑйсен ялӗнчи пӗлӳ ҫурчӗ хупӑннӑран ачасене таврари виҫӗ вӗренӳ учрежденине илсе ҫӳреме тивнӗ. Паян вара кунта пурӑнакансемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Шкул хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ялта ҫашкал хитре, ялтан мар, районта ялта пӗрремӗш хитре шкул купаланӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Туса парнӑшӑн тавтапуҫ. Ҫак шкул пуласси пирки, пулас пирки нумай чупса, чӑнласах халӑх пир Мускава ҫитех ҫитсе делегаци. Вот школьне темшӗн пӗр вӑхӑтра шутсӑр тӑвасшӑн пулмарӗҫ, но вӗле калаҫҫӗ. Пӗччен сурсан типсе пырать, халӑх сурсан кӳлӗ пулать теҫҫӗ ханне пек каларӑш пур, ваттисен сӑмахӗ те. Вот пӗрле тӑрӑшса, чӑнласах ҫак шкула паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫатпӑр. Уява сумлӑ хӑнасем те ҫитрӗҫ. Шкула уҫиччен вара ӗҫӗ чӑнахах та чылай пулнине аса илчӗҫ вӗсем. Анчах та йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр паянхи кун шкул ҫуртӗнче ача сасси янраса кайнишӗн пурте хӗпӗртеҫҫӗ. Шкул ҫурчӗ тулашӗнчен капмар пулсассӑн шалта вара ҫутӑ та хӑтлӑ. Классем пысӑк та меллӗ, палӑртаҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗсем те. Пирӗн виҫӗ ача. Виҫӗ ачине ҫакӑнтах кунта условисем веҫех пур. Хамӑр ялтах вӗрентмешкӗн ачасене ҫакӑнтах вӗрентесшӗн. Хулана кайма каймастпӑр пуль те пӗр ялтах юлатпӑр. Эпӗ ҫак шкул уҫӑлнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Манӑн ачасем ҫакӑнта савӑнсах килеҫҫӗ. Пӗри пӗрремӗш класа каять, тепри улттӑмӗшне каять. Пӗрремӗшне тата интереснӗрех. Унта-кунта кайса пӑхатпӑр теҫҫӗ. Школӗ питӗ пысӑк теҫҫӗ, ҫутӑ, таса. Вӗрентӳ ҫуртӗнче 108 ача ӑс пухма пултарать. Малашне те кунта ҫӗршыва юрӑхлӑ, маттур та хастар ачасене ҫитӗнтерессе шантараҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Ӳнер вӗренме пуҫларӑмӑр Кашмаш шкулӗнче. Эпир ҫак куна тахҫанах кӗтнӗ. Кӗтетпӗр, кӗтетпӗр, кӗтсе илтӗмӗрех. Питӗ савӑннӑ пурте, ачасем те питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулта вӗренме пуҫлатпӑр тесе хӑҫантан вара ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Савӑнсах чупатпӑр шкула. Шкулӗ чӑнах та икӗ хутлӑ, ҫап-ҫутӑ, коридорӗсем пысӑк, анлӑ, класӗсем ҫутӑ, таса, тирпейлӗ. Пӗлӳ анинче пӗрремӗш утӑмсем тӑвакансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗрремӗш класс ачисен уйрӑм пӳлӗм. Класра ҫӗнӗ йышши техника. Вӗренме, аталанма малашне тата та меллӗрех пулӗ. Эпӗ питӗ савӑнтӑм. Пирӗн паян шкул уҫӑнчӗ. Паян савӑнтӑм, лайӑх Шкулта хитре пулчӗ веҫ. Таса. Ҫутӑ. Лайӑх. Кӗҫӗн ӳсӗмрисем ҫеҫ мар, аслӑ классенче ӑс пухакансем те шкула малашне хаваслӑ кӑмӑлпа утассине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкулта спортпа туслашма та, ӑс пухма та, тӗрлӗ ӑмӑртусене хатӗрленме те меллӗ пулӗ. Мана ку школ питӗ килӗшет. Эпӗ унта пӗчӗккӗ пулнӑчах вӗреннӗччӗ. Эпӗ кӑмӑллатӑп ку школа. Хаваслӑ шкула утатӑп. Ку шкулта питӗ илемлӗ, хитре. Мана питӗ килӗшрӗ. Юлташсем нумай куртӑм. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, малашне пилӗк паллӑсемпе кӑна вӗренесшӗн. Палӑртса хӑвармалла, малашне Кашмаш шкулӗнче аграри енӗпе пусӑм туса ачасене пӗлӳ пама тытӑнӗҫ ҫӗнӗ шкулта. Классенче плакатсем ҫакса тухнипе ачасене вӗрентеймӗн. Ҫавӑнпа та ятарлӑ ӑсталӑх лапамӗсем пулӗҫ. Калӑпӑр, пысӑках мар теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ ӳстерме май килӗ. Кашмаш ялӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.